السلام عليكم. في الفيديو هذا نكملوا مع les enregistrements. في الفيديو اللي فات شفنا comment déclarer un enregistrement au niveau algorithmique et au niveau Pascal. بعدها شفنا شنو هي définition تاع l'enregistrement. توا باش نشوفوا comment utiliser les enregistrements. باهي l'utilisation تاع les enregistrements تنجم تتلخص في الاربع نقاط هذوما اللي هما l'affectation, la lecture, l'écriture et l'utilisation de la structure avec faire. L'affectation, هنا tout simplement باش ناخذوا une valeur ونحطوها في champ من les champs نتاع l'enregistrement. Je vous rappelle انه مثلا في الفيديو اللي فات شفنا un enregistrement véhicule عنده 4 champs marque, matricule, puissance و couleur. مثلا نجمو ناخذوا la valeur 2 ونحطوها في الشامp اللي اسمه puissance نتاع l'enregistrement véhicule. l'affectation في الباسكال تصير 2 points égal. بالنسبه للليكتور هذه كيف هي باش ناخذوا une valeur نحطوها في الشامp لكن باستعمال la structure ريدالين. وبطبيعه الحال l'écriture نتاع الكونتوني نتاع un champ de l'enregistrement تصير بالinstruction write. وباش نشوفوا زاده شنو تعني la structure avec faire. ناخذوا l'exercice 2. في le petit 1 de cet exercice يقول لنا en Pascal faire le programme le bloc qui déclare un enregistrement اسمه élève qui comporte les champs suivants. Bon هذا un exercice de rappel على اللي شفناه في السيانس في الفيديو اللي فاتت. Pour déclarer l'enregistrement élève en Pascal قلنا نكتبوا كم هكا type les champs نتاع l'enregistrement 5 والenregistrement اسمه élève donc نكتبوا élève égal record نحطوا les champs نتاعنا non de type chaîne de taille maximale 15 prénom كيف section niveau genre بنفس الطريقة. voilà donc type التيب نتاعنا اسمه élève c'est un enregistrement فيه 5 champs nom string de 15 prénom section niveau genre de type char وما ننساوش un de point virgule. donc هذه la déclaration en Pascal d'un nouveau type نوعه enregistrement اسمه élève. puis déclarer une variable اسمها e de type élève au niveau Pascal. pour déclarer une variable نكتبوا var نحطوا اسم الفاريابل e ونحطوا type نتاعها اللي هو élève. voilà. question numéro 3. dans la variable e affectée طيب باش نشوفوا l'utilisation الاولى كيفاش نافكتيو des valeurs في les champs نتاع l'enregistrement. donc affecter dans la variable e les valeurs suivantes. l'enregistrement اسمه e donc au niveau Pascal نحطوا e point champ لولاني اسمه prénom reçoit Anis. voilà champ ثاني e مش مشكل حتى كي نحطوا e point niveau ولا e point genre قبل مش مشكل يعني مش لازم نلتزم بالترتيب اللي عملناه في وقت اللي صنعنا. مش لازم نحط فوالا انا هنا حطيت النو وبعد برينون وبعد سيكسيون وبعد نيفو. نجم نبدا بالشون برينون وبالشون سيكسيون ما فماش مشكل. donc e point prénom بعد لي e point nom reçoit باهي e point section كمل بنفس الطريقة. فوالا لي ديفيرون شون توا عبيناهم. في البرينون حطينا انيس في النو حطينا الباهي section info niveau 4 c'est un entier من غير apostrophe
ou e.genre égale reçoit hash. Donc هذه تسمى affectation نتاع des valeurs في les champs نتاع l'enregistrement اللي اسمه e de type élève. به هنا لو كان نلاحظوا مع بعضنا نلقاو انه الاو ديما تتكرر. فما طريقه هنايا بور سامبليفي ليكريتور هذه وما نقعدوش نعاودوا فيها الاو. نستعملوا لا ستركتور افيك. لهنا لا ستركتور افيك نحطوا لو نون دو لا فاريابل اللي هنا سميناه او فير او نيفو الغوريثميك ونحطوا فيها افيك. او نيفو باسكال تولي ويذ نحطوا لو نون دو لا فاريابل اللي هو او دو ونحطوا بيجين ونحطوا لي انستركسيون دافيكتاسيون لهنا ونحطوا ان دو بوين فيرغول. دونك باش نخدم لافيكتاسيون اون يوتيليزون تو لا ستركتور ويذ دو باش نشوفها شنو تعطيني. علمي لهنا باش نعاود نفس الخدمه هذيا. دونك نكتب ويذ نحط لو نون دو لونجسترومون باش نكتبو مره واحده او دو بيجين. نولي ما عادش نكتب او بوين برينون نكتب جوست برينون reçoit Anis. Non reçoit البه et ainsi de suite. Voilà donc الويذ نحطوا le nom de l'enregistrement نكتبوا دو ما ننساوش بيجين و ان دو بوين فيرغول ونحطوا لي زافيكتاسيون نتاعنا لهنا. به بالنسبه لليكزرسيس 4 هنايا il nous demande d'utiliser la structure with do. Donc en utilisant la structure with do afficher les informations de l'élève E. اذا ما قالناش استعملوا la structure with do donc شنو نعمل؟ مش نعمل write ln e.prénom write ln e.nom etc. بالستركتور with do شنو باش يولي عندي؟ with E do begin write ln نجم نحطو le prénom prénom هنا كان ما استعملناش لا ستركتور with رانا حطينا write ln le prénom e.prénom write ln نجم نحطو ديريكتومون من غير الميساج هذايا نو. دونك الاسامي اللي نحطوهم لهنايا هما نفسهم اللي استعملناهم au moment de la déclaration de l'enregistrement nom prénom section. مش مثلا هنا نكتب prénom وبعدين نحط prn دونك نفس الاسامي write ln etc. et ainsi de suite. Remarque هنا concernant le contenu de la variable E. ينجم في question نزيدو احنا تيتر de remarque ولا question numéro 5 مثلا يقول لك affecter le contenu de la variable E dans une autre variable de même type qui porte le nom x. Bon, là, le contenu de la variable E, c'est-à-dire les valeurs الموجودين في الشامp prénom ou nom section au niveau genre, نحبوا الكونتوني هذاك الكل نحطوه في les champs نتاع une autre variable qui porte le nom x du même type. Tout simplement لهنا كيفاش تخدم هذه؟ Tout simplement كاين باش نعملوا affectation entre deux variables نحطوا x en Pascal reçoit E. Donc هنايا هذه تبين لنا انه il est possible d'affecter le contenu d'une variable de type enregistrement dans une autre variable de même type. Donc هنا شنو اللي مش يصير؟ le prénom ou le nom ou la section niveau genre اللي موجودين في l'enregistrement هذايا ils vont être copiés ou affectés dans les champs نتاع l'enregistrement X اللي هو زاد de type élève. Donc il est possible d'affecter le contenu de deux variables de type enregistrement. به في الفيديو هذا مالا شفنا comment utiliser les enregistrements
ووقتاش نستعملوا لا ستركتور افيك فير. والسلام عليكم ورحمة الله.